Líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão hato'o lia hirak ne'e wainhira partisipa misa iha Kapela Suku Ritabou, Postu Administrativu Maliana, Munisípiu Bobonaro. Xanana hateten iha tempu besik sei fó apoiu materiál hodi konstrui Kapela Ritabou, ne'ebé tuir Xanana nia haree kondisaun kapela ne'e ladún favoravel ona ba sarani sira wainhira hala'o selebrasaun misa. Agora, ohin mai ona dehan katak sarani sira tenke tau 500, 500, domingu, domingu, atu bá salaun parokiál iha ne'ebé? Iha Malete ne'ebá. Iha ne'ebé? Iha Malete ne'ebá. Oh, no, no, mate. No. Ne'ebé anu. Amen. Nu'udar sarani, nu'udar sarani, ami sei la lakon imajen kapela parókia ne'e. La'ós apa, la'ós apa, Covid ne'e labele servisu, ne'ebé tama Covid, amu, mas ohin tama ne'e, ai, ita bá ne'ebé? Awa, oh, ne'e kapela, oh, ne'ebé. Sarani sira, la'ós aban, la'ós na'in-rua, karik imi fó lian, fó tutan lian ba malu, tutan lian ba malu. Atu labele bá sorin, simu husi sorin, imi la mate hotu, ita sei halo, ita sei halo kapela. Imi mate hotu, ita halo. Iha kapela ne'e, Xanana mós kontinua apela ba sarani sira, liuliu juventude atu labele halo tranzasaun ilegál iha fronteira. Jimmy Fernandes, Juvial da Costa, GMN.